Oh, nèka padâ sè èghunthèng. Èngghi. Tako' anu, tako' èghunthèng, lo' rapi. Hasil lagi. Èngghi. Èngghi, manabi ngabâssaghi pas lo' patè rapi, lo' patè cocok, kan, Ki? Èngghi. Apa saong lo' rapi korang anu. Ya, kalau dâ' nèka mon rèng Madhurâ nèka, Kak. Bhâi-ghâbâi terro rapi, terro ganteng. Rapi, ya. Oke. Terros pas sèmbhân nèka terro saè, kan, Ki? Èngghi. Nèka rencana penthengnga sanapa meter nèka? Sekitar 3,5-an nèka. 3,5 meter napa 4 meter? 4,5. 3,5. 4,5. Lajâna nèka 3,5. Oh. Mon padâ, 3.000 la bâsa. Manabi lan-bulânan? Iyâ. Mesti lajâ'ân pentang ambil lajâng. Lanjhângan, teh? Lanjhângan, wah, lah, lah, lah. Oke. Berarti 4,5 meter nih. Soalnya na jâgâ-jâgâ Sumenep. Cè' pon teng-ghenteng anu nang bisa. Pola ngangghuy penjalin ki sabun.